uninzi lwabo bebulawa ngezikhali, imikhonto, amazembe, ngeentonga namabhunguza. Apha eTransvaal ezi zixhobo bezingavunyelwa ngomthetho uba maziphathwe. Baninzi abantu abathe babanjwa bafakwa etrongweni ngokuphatha izixhobo. uDe Klerk ke uyivusile imibutho enjenge-ANC, i-PAC ne-South African Communist Party ngoFebruwari 1990. Ngo-August wenza umthetho omtsha enika igunya ebantwini okokubana baphathe ezi zixhobo zokubulala abantu. Ndaya phaya kwi-Union Building zambuza into yobana uyenzele ntoni nale nto, kuba uyazi into yobana ukusuka ngo-1984 abantu bethu bebebulawa ngezixhobo. Ungathini ukutshintsha umthetho unike igunya ebantwini uba baphathe ezi zikhali eziyingozi? Akabe nampendulo. Loo nto ibubungqina bento yobana ungene kweli dabi lokubulala abantu abamnyama ngenzwane zakhe zonke. Indawo yesibili, ndiyokumbona nequmrhu neqela lamalungu aphambili eCongress ngoMeyi kulo nyaka uphelileyo. Ndathi kuye, aba babulali bahlala kwezi hostels. Kufuneka ezi hostels ngoku zivalwe zibe zezabantu abanosapho. Indawo yesibini, kufuneka kubekho ucingo kubiyewe uze amapolisa abe nako ukubalawula kakuhle abantu abaphumayo nabangenayo, babanqanda abantu abaphethe izixhobo. Wazivuma zombini ezo zinto, kude kube namhlanje akenzanga nto. Endaweni yento yoba enze loo nto ebiya kubanga into yobana basindiswe kakhulu abanye abantu abafileyo, uthetha into entsha ngokuthi hayi asinakuyilungisa le nto, asinako okubana ezi hostels zitshintshwe zibe ngabantu, zibe yindawo yokuhlala abantu abatshatileyo abenemizi nomzi. Kufuneka loo nto sixoxe kunye nabahlali kwezi hostels nabantu abalapha ezilokishini kwi-townships nemibutho yenkululeko nemibutho yecawa. Akayithethi konke ngoku into yobana wayevumile okokubana ezi hostels zipheliswe, zibiwe. Uba wayenze loo nto abantu abaninzi abafileyo ngebesaphila. Ngezo zizathu ke ndithi yena ngokwakhe ungene unetyala kolu dlame. Siselapho President, ngathi ukhona umphulaphula semnxebeni makhe sive kuye. Hello. Hello. Sichaze Mhlekazi igama lakho nendawo ufuna kuyo uthi umbuzo wakho. Ubongani kalolwane lapha edolofini. Yes. Uthini umbuzo wakho? Okay, bengicela ukubuza kuTata Madiba uba ngaba njengoba mhlawumbi likhona ithemba uba mhlawumbi the ongoing violence inakho na kuphela njengoba sifike nabantu abanjengoShongwana laseDurban nabaklima ukuthi babhekishwa ngamapolisa aseMzantsi Afrika. Omnye umbuzo endinawuqonda kuTata Madiba ngaba mhlawumbi unalo namhlanje ithemba loba urhulumente uzawunqwala kwezi funds. And what if mhlawumbi urhulumente akanqwala kwezi funds? What will be the way forward? Ngawuphinde lo mbuzo wesibini. Uthi if ugovernment akafuna uthi meet i-demands e-ANC, what next? I see. Ngeqale ngalo wesibini. Sicacisile into yobana
akusokuphinda kubekho intetho phakathi kombutho wethu norhulumente uba akazamkeli ezo demands sizifakileyo. Ayikho enye into esiya kuyenza ngeCODESA. Into esiza kugxininisa kuyo yeyokubana umzabalazo lo uqhube njengoko soloko uqhuba mhla sayiqala iCongress ngo-1912. Injongo zokuqhuba lo mzabalazo yento yobana sifumane inkululeko kwizwe lethu. Uba siphindeli ke kwiCODESA and sobe siphindele okokuba urhulumente akazamkeli iidemands esithe sazenza, akusobe kubekho uCODESA. Indawo yokuqala malunga nolu dlame, sinethemba thina okokubana lo mcimbi siza kuphatha side siwufumane umthombo wayo. Ngoku leli qumrhu likaJudge Goldstone liphandayo selihambe kakhulu ukuzama ukuqonda into yobana intsusa yolu dlame yintoni na. And indawo yesithathu sibize amaqumrhu apha anze uphando anjenge-International Commission of Jurists, Amnesty International. Zombini le mibutho yomibini le mibutho ityala lolu dlame lilifaka kwinkatha nakurhulumente. Sibe nabo futhi abameli be-OAU nabo bahlaba inkatha norhulumente. So izinto ebesesokolo sizithetha sisithi olu dlame luvela kunkatha nakurhulumente luxhaswe ngoku yimibutho emininzi. Sesibize ne-Security Council okokubana ithathe inxaxheba kulo mcimbi. La madoda alishumi ebephantsi koCyrus Vance azokuphicotha lo mcimbi. Kuza kulandela ngoku elinye iqela eliza kusasazwa kwindawo zonke ezinenkathazo zokuzama ukuqonda into yobana intsusa yolu dlame yintoni na nendlela zokuliphelisa. Kutsho kwavakala President, ndiyaqonda nomphulaphuli phekhaya unonelisekile. Tshepo ingathi nawe ukhona umbuzo nawo. Hello. Hello. Hello buza. Ndicela ubuza msakazi. Ndingunokuzela Phatsha. Umbuzo wami msakazi uthi apha kutatu kumkazi. Ingaba nxaxhebane eseyenziwe mayelana naba bantu bathi bafumaniseka ukuba basibulalela iinkokheli zethu. Nalo uphando lufumanisekile ukuthi inkatha involved. Nxaxhebane ethe yathatyathwa. Okwesibini, ingaba ngubani owayeseke ukuba ilizwe eli malilawulwe ngabantu abamhlophe kuphela, kuba ngosifumanisa uba ngoku siyasokola ngoku nathi siyafuna ukuzibandakanya kulawulo lwelizwe singabantu abamnyama. Ubani kwasekuqaleni owayeseke into ukuthi masiphathwe ngabantu abamhlophe, kuba kulaa ndawo athi Tata Madiba ebecelile ukuthi uMr de Klerk makabiyele eza hostels ukuze amapolisa akwazi ukuthintela abantu beza bephethe izixhobo. Into ethetha ukuthi ngoku zonke iipowers ezabantu bamhlophe, ubani kwasekuqaleni lo wayeseke le nto okanye bazibeka bona ngokokwabo? Hayi kaloku imbali yelizwe iyaziwa. Bafika abelungu kwaliwa sazibetha zonke iintonga zaphuka soyiswa ngabelungu. Impatho yeli lizwe ngabelungu ize ngokokubana ngenxa yento yobana
kwidabi lenkululeko esililweyo basoyisa silwa ke ngoku okubana ilizwe lethu liphathwe ngabantu belilizwe bonke bathe insusa yokubana abalungu baliphathele ilizwe kukoyiswa ngezikhali yoqala kanelithini kwenziwa ntoni njengoba kuvelile nje kwi-commissions ezithile uba amapolisa are involved kwi-assassinations ze-leaders zethu. Now what are you doing about that? well ezi zinto ndithe endazibeka esizenzileyo zizinto esizenze okubana siluphelise oludlame silindele la madoda azawuvela kunozizwe kwi-United Nations okubana sibe nako ukuwaba ayokuvavanya kwindawo ngendawo apho oludlame lushushu zonke ezi zinto zinzame zento obana siluphelise oludlame kwakhona kukho lo mbutho kuthiwa yi-National Peace Accord nayo apho yenza inzame zento obana oludlame luphele zikhona futhi intetho eziqhubayo phakathi kwenkokheli zemibutho ngemibutho ezixoxa ngoludlame neCODESA le nangona ke ngoku isa emile ngenxa yoba sirhoxile kuyo ibixoxa lomcimbi so nanzo zonke izinto inzame esizenzayo uba luphele oludlame Siyabulela tata. Phambi uba sibheke ezindabeni masibambe nakumphulaphula okugqibela phambi uba sibheke ezindabeni zi-9:30. Phulaphuli itsho igama nendawo ufuna kuyo ugibisela umbuzo wakho. Hello. Usabalekile. Khona uxa wami onombuzo nawo masize kuwe. Ndiyabulela nami Magaba. Umbuzo wami nami uza apha kuDr Mandela. Madiba kwinkqubo ndaba yolurhatya kwijelo lomabona kude be-SABC umnumzana Benny Alexander oligosa eliphezulu le-PAC uchaze ukuba ingxoxo zeCODESA azikhange zibe nampumelelo kwaye umanyano lwe-Patriotic Front alusaqhubeki ngokwezigqibo. Ithini impendulo yakho Madiba? sendiyiphendula loo nto okubana abantu banelungelo lokushwaqa andozuyiphendula loo nto makashwaqe uyawuthi awudinwa avala umlomo indawo yesibini kanti nithini Uthini umbuzo wakho wesibini Dok? Hayi undiphendule kodwa ke bendinomdla ikakhulu kweli cala le-Patriotic Front uba ingaba nyani na ayisaqhubeki ngokwezigqibo na i-Patriotic Front. yes barhoxa kwiCODESA zikhona ke imibutho eyayikulaa nkomfa ye-Patriotic Front ngo October eThekwini lo mibutho ikwiCODESA yekwi-Patriotic Front iyaqhuba ne-Patriotic Front nawuphina umbutho ngoku ofuna ukuthatha inxaxheba ku-Patriotic Front kuzawufuneka ungene kule Patriotic Front siqhubayo kwiCODESA asizimiselanga kwenza nayiphina enye into yokuseka enye i-Patriotic Front asizimiselanga ukusebenza nabantu abathetha lento namhlanje bavuke bethetha enye Zichaze nendawo ufuna kuyo utsho umbuzo wakho. Hello. Akubuza ke sisi. Molweni apha Radio Sunshine ndiyanibulisa noTata Mandela lo. Ndicela ukufaka umbuzo wami ngalo bhuti kuqhuthe ufundwa ngaye kanye lo wakwaHlongwane. Into endicela ukuyiqonda apho kutata ukubana yintoni enziwayo ngurhulumente ngalo Mr Hlongwane ngezi allegations azenzileyo nge-ANC nalonke ke libali alibekileyo ebelithetha apho nge-ANC. Bendicela ukuqonda ke ngokuba ikhona na into ebhekiswe kurhulumente ngalo mntu kusenziwa ntoni na.
amapolisa athe izolo elinye balindele itape yento ayithethileyo kwi-TV bakuthi xa bamamele loo tape bathathe isigqibo okubana benze ntoni na ngohlongwana lo silindele ke eso sigqibo uba akukho nto bayenzayo siya kuyazi ke thina into emasiyenze. Ndiyabulela ndiphendulekile tata. Enkosi sisi. Thank you, bye-bye. Sisekuhlongwane apho president. Meantime amapolisa senele promise basawulindele tapes from SABC apho ethetha khona. ANC, what is it going to do to ensure safety leadership? Well, the only thing that we can do is, of course, to apply security precautions. And we have, of course, been doing this on a wide scale. But of course, it is not possible for us to go into any details about the security measures that we have taken to protect the leadership. And but ngumcimbi lo esuphethe. Kuvakele tata. Okay. Siselapha kuhlongwane lo Tata Mandela. Ungaba uhlongwane ujustified na kuba abe disillusioned nge-ANC? Asinako ukutsho. Kodwa ke silindele okokubana wayelilungu le-ANC okokubana lo mcimbi awuzise kuthi akazange eze apha kum athi sinalo mcimbi. Into thina esiyenzeleyo yoyokuseka iqumrhu i-Commission of Inquiry elichotshelwe ligqwetha lejaji uLouis Sequoia eliphanda indlela izikhalazo ezenziweyo liqela labantu about 32 abavela phesheya bathe bakubanjwa i-ANC batshutshiswa etrongweni. Sithe ke masiseke i-Commission of Inquiry. Law commission leyo is busy now inquiry. And we ourselves will take the strongest disciplinary action against nawuphi na umntu esimfumene enetyala. Sesiyenzile loo nto ngaphambili kuba kukho amaqabane ethu athi atshutshiswe. La maqabane ayevukela umbuso umbutho abulala abantu baze ke xa bakwathi xa kuvavanywa loo nto batshutshiswe ziinkokeli zalo nkambo. Nangona babebulele abantu sathatha amanyathelo ngezo nkokeli zithe azenza uphando ngokomthetho batshutshiswa abantu sazikhupha esihlalweni. Nangoku okokubana sifumene okokubana kukho abantu abanetyala sakuthatha amanyathelo to discipline. Kuvakele Madiba. Ukhona umuntu okhoye emnxebeni kwakhona. Hello. Hello, Mama, izitsho igama lakho. Kunobubele Qhagamfana. 580 NU5A Mdantsane. Ewe. Bekumbuzo wakho ke mama. Umbuzo wami uthi uTata Madiba wathi mhla waqala ukuza kweli lethu laseSky phantsi kwale nkokheli ke ikhoyo ngoWinkosi wathi he is the hero of the moment. Ngoku ndicela uqonda uba uthini na ngaye xa ethe kwisitishi sakhe sosasazo wathi i-mass action esithi phofu yena stay away ngamampunge buvuvu kunye nobuyatha. Ingaba uthini ngaloo ndawo? Andifuni kuthetha ngonopopi
Enye into endiyijongileyo uba kwesa sithili kukho into esixhomisa amehlo, ndakuthetha noyise uDe Klerk, andizuchitha xesha ngokuthetha ngaye ndingazukuthetha ngaye nangoku. Wanelisekile nantsi impendulo sisi. Okay. Madiba, makhe sibuyele emva kula Peace Summit ye-United Nations Security Council. Ukubuya kwenu phaa kula meeting ingathi ubutshaba buphinde banda phakathi kwe-ANC nenkatha. Now, these parties zithu, what are you doing to normalize relations then? Because i-Commission ka-Goldstone iti partly ungevani kwenu kuya-contribute kwi-violence. Now, what are you doing ninenkatha to normalize the whole thing? I-ANC izamile ngakho konke enako okokubana mayixoxe neenkokheli ze-IFP ulungiso lomcimbi. Kodwa yonke imizamo esiyenzayo ayiphumelelanga. Eze commissions zithe zafika apha, the International Commission of Jurists, the Amnesty International, the OAU, the Goldstone Commission, ziqwalasele lo mcimbi. And sakuzenza naziphina inzame esinakuzenza zokuthetha nayo yonke imibutho ethathe inxaxheba kulo mcimbi. Kodwa into esijongileyo yento bana lo mcimbi uthethwe zizo zonke inkokheli zemibutho yenkululeko, ingaxoxwa ngabantu abambalwa. And sizenzile thina ezethu inzame zokubana lo mcimbi siwuqwalasele kunye neenkokheli zenkatha. And asuzukuqhuba kwinto esibonayo into bana ayinankqubela. Wonke ke umcimbi walomdlame uphakathi usezandleni ze-National Peace Committee. And ezi zithunywa ze-Security Council ziza apha uza kuqwalasela lo mcimbi. Nanzo ke inzame esizenzayo. Kuvakele President. Ukhona umuntu kwakhona emnxebeni. Hello? Hello? Erikose dad. Because. Erikose. Mama. Yeah, umbuzo wami mnye mama. Ndingxaki enkulu kakhulu. Le ekhaya. Ndifuna lapha eTranskei kodwa sesikhaya ngenhlalo. Man sinengxaki enkulu pha ekhaya. Kakhulukazi malunga nodlame oluqhubekayo. Umamelo? Simame. Kukho udlame olukhulu oluqhubekayo ekhaya. Phi ekhaya Mhlekazi? Esisikhaya. Uthini umbuzo wakho? Umbuzo wami umnye ngokubana lungathi zekuphele olahlame usekhaya ngaphela njani na? Ngoba ke sisonke mosibhaye ekhaya ngabantu base African National Congress. Buninzi bethu. Abantu base Bangabantu be-African National Congress xa bebonke. Exactly, emakhaya. Uvakele umbuzo wakho uzawuphendula uMadiba. Sendiwuphendule lo mbuzo. Kunokwenzeka iqabane okubana belingamamelanga kakuhle. Sendizibekile inzame esithe sazenza ukuphelisa oludlame kwizwe lonke. Ndithethe ngophando oluthe lanziwa yimibutho ngemibutho nophando olwenziwayo ngoku nento bana sine-National Peace Committee eqwalasela lo mcimbi kunye neCODESA iqwalasele lo mcimbi. Zonke ezinzame zijonge okubana luphele oludlame. Kuvakele Madiba.
Okay. Tata Madiba, umbuzo wam nanku. Ithini position ye-ANC in relation to i-question ye-traditional leaders? Uba ngoku bathi bafuna ukuba babe ne-house in a new constitution of South Africa. Inkqubo yethu malunga neenkokheli zendalo yeyo kokubana sizihlonele sizincoma ngedabi ngenxaxheba ezi nkokheli zithe zayithatha ngezo mini kwakusilelwa inkululeko kusilwa nabelungu. Elo dabi lalikhokelwe ziinkokheli zendalo. Sizixabisile into nje esiyithethayo le yokubana isiko lethu licacile. Inkosi akufunekanga ingene kwidabi lenkululeko ngokokubana ibe lilungu lombutho, kuba kaloku apha embuthweni sidla ngokuntlitha-ntlithana ngezimvo, ngenye ixesha sithukane. Asifuni ukuyenza loo nto kwiinkokheli zethu zendalo, kuba nasentlanganisweni embizeni ngokwesiko inkosi ayithathi nxaxheba kwingxoxo enkundleni, ivula nje zibhuqe, axoxe amaphakathi. Athi awugqiba inkosi iphakame ithi, nasi ke isigqibo sesizwe, ingumlomo wesizwe. Yona ngokwayo ayingeni kwingxoxo ezenziwayo yinkundla. Sithi nalapha iyaba yimposiso engumangaliso okubana iinkosi zingene kwizinto ezifana noCODESA zibe negumbi lazo. Nakwi-South Africa yenkululeko iinkosi akufunekanga into yobana zingene kwipalamente sizokuphikisana nazo. Kwiindawo zazo apho zilawula khona zikhululekile ukuba ziqhube zilawule, ngakumbi ke ezo nkosi zifuna ukulawula ngemvume yabantu. Zikhululekile uba mazenze loo nto, kodwa ekubeni zithathe inxaxheba kwi-central government, loo nto leyo sizama okokubana sizicenge zingangeni kuloo ngozi, kuba yingozi leyo uba mazenze loo nto. Nantso ke inkqubo yethu njenge-ANC. Ezo zithandayo zinako, kodwa nokuba inkosi ayithathanga tikiti, asinakuyigxeka, kuba kaloku abantu aba bayo bahlukene ngezimvo kwidabi lenkululeko. Abanye ngamalungu e-ANC, abanye ngabalungu e-PAC, amanye ngamalungu enkatha. And xa inkosi ithathe itikiti izawubangela into yobana abantu abakomnye umbutho bangayithathi ngoba yinkokheli yesizwe yeso sizwana. Ngoko thina sizinyanzeli inkosi uba masithathe masibe ngamalungu ombutho othile. Yamkela njengoba sisamkela wonke umntu.
asuzokungena kwimpikiswano yemibutho kodwa ke uba ngabantu bayayilandela izinto ezibhalwe ngabacholacholi bendaba ababekho mhla kwenziwa ingxoxo kwi-Security Council. I-summit ye-OAU yathumela ishumi labaphathiswa bemicimbi yangaphandle, foreign ministers, ukuya kulungisa nosiba lukhulu we-United Nations okokubana kubekho le ntlanganiso ye-Security Council. Inkokheli yelo qela le-foreign ministers yayi-foreign minister yaseSenegal. Ibe ngumntu wokuqala ukuthetha kwi-meeting kwintlanganiso ye-Security Council. Sinayo iripoti apha, ndiyakholwa uba nani nayo iripoti yentetho ezenziweyo kwi-Security Council. I-foreign minister yaseSenegal, inkokheli ye-foreign ministers ebezithunywe yi-summit ye-OAU, utsho ngokucacileyo uba eli nyathelo silithathe ngokucelwa yinkokheli ye-ANC. Loo nto yona ngokwayo iyayiphelisa ke loo mpikiswano. And uSimon Baba ongeso sihlobo se-ANC ubhalile phepheni naye, I think bekuyizolo apho acacisileyo okokubana le mpi ibize apha ize ngokucelwa ngutata uMadiba. Kwakhona loo nto iyayiphikisa into yobana kubekho omnye umbuzo, kubekho omnye umbutho ocele i-United Nations uba mabe lapha. Kodwa ke asuzokuphikisa abantu xa befuna ukuncokola and bangazithethela. Kodwa ke uba nifuna inyaniso ndinixelela apho ninokuya khona nizifumanele ngokwenu inyaniso. Kuva ke Madiba. Sebo ingathi nawo umbuzo nawo phu kwelo cala. Ndiyabulela ntothi ekugqibela nje ndiyabona nexesha selithande usiminya kancinci, but I wanted to ask Dr. Mandela about this worrying issue of the neutral venue, especially say from the PAC side. They make examples of Mozambique, the neutral venue as Italy, as Zimbabwe. They negotiated in Lancaster in England, and Angola in Lisbon, Middle East in USA, and the like. The list is endless. But what I wanted to ask Dr. Mandela is that are they confident and convinced that they are going to succeed in negotiating within the boundaries of South Africa? Andikange ndiwuxoxe lo mcimbi nabo. Andinako ukuphendula lo mbuzo. Kodwa ke imeko eMozambique naseAngola zihluke tu kwezi zethu. Apho akho mfazwe phaya eAngola naseMozambique kukho imfazwe elwayo. Le mibutho ke ilwayo ayinako ukudibana phaya eMozambique ngenxa kuba kwimfazwe. Iyavakala ke into yobana bokudibana ngaphandle apho kukho uxolo banako ukuxoxa kakuhle bengothuswa zizithonga zemipu. Akho mfazwe apha. Siyaxoxa, senze indima encomekayo kakhulu, sixoxa apha ngaphakathi. Kungekho mfuneko yento yobana kubekho umhlali ngaphambili ovela phesheya. Sizithembile thina into yobana siyaxoxa norhulumente, akukho nto anokusenza yona. Akanako okokubana asebenzisa amandla sivume into esingafuni ukuyivuma. Fani kokubana ke la madoda e-PAC akazithembanga, acinga into yobana uba axoxa norhulumente ngaphandle apha ngaphakathi uya kubanyanzela uba benze into abangayifuniyo.
kodwa ke ubufuna ucacelwa ambobabuza wena ngokwakho. Baphulaphula apha emakhaya sibethwe lixesha minintsi imicimbi endiqonda uba besaba nomdla oyibuza kutata uMadiba. Kodwa ngalo mzuzu wokugqibela lo masibulele kuye sithi tata uMadiba enkosi kakhulu ngozidina uze kule program yethu. Nangona buneprogram ebitight kakhulu. Sibulela kakhulu ngozidina kwakho. Singalibaluni ibulela nani baphulaphula apha emakhaya ngecontribution yenu sithi nangamso de kube ngolwesithathu kwiveki ezayo kwangeli xesha linye yabe ikhona iprogram yenu. On your book. It's a pleasure to see it. May I say it's been a pleasure to read it. Thank I you very wonder much. if you could tell us a little bit about the very surprising history stretching back to your 57th birthday 20 years ago, which delivered it to the world. It is the desire and dream of everybody to record his or her experiences at some stage in his life. I have done so not because I have got a unique message to give, but simply because it is natural for one to want to leave a permanent memory of the life he has spent, however humble his achievements may be. Well, that's a nice opening statement. The way that it came about was extremely unusual, isn't that so? It came about, very few people have seen the book as yet. Some people have heard bits and pieces about it. But I found it fascinating, the process that you've been through in order to end up with this very large book. Well, I wrote the book clandestinely in prison. I would write a chapter and then hand it over the manuscript to Comrade Walter Sisulu for him to check the facts. Because normally when you write outside, you have access to historical records. In that situation, we have had no such access, and I used him as my historical record. After him, I would pass it on to Comrade Ahmed Kathrada, and who had a very marvelous memory, and who could remind you of things that you've forgotten. And then after he has gone through it, I would then rewrite the manuscript. That is what happened. And eventually we got one of our comrades to take it, to smuggle it out. This was the Lalo Chiba, or didn't he rewrote it in a microscopic shorthand? Absolutely. He did that, and Comrade Mac Maharaj, a respectable Minister of Transport now, smuggled it out of prison. Now, sir, hasn't there been a lot of adjustment as it went along? It was reduced from your writing into Lalo Chiba's shorthand. It was then taken out, it was expanded without your knowledge, isn't that so? You lost track of it for a long while. No, the writing by Lalo Chiba was complete. He recorded the whole thing, but in small writing. Oh, I see. I thought it was a shorthand and abbreviated version. It was the complete book. Right. Which he wrote in fine print and smuggled it. I won't say how he did so. And then Comrade Mac Maharaj took it out. Then, of course, when I came outside, I then started now checking to make sure that the facts I had recorded were correct. And then I had the first chapter. I worked along with Ezekiel Mpahlele, who was very good indeed. But then the publishers, felt that it was not the type of book they expected, because they said it is historical, not really a personal record of my personal experiences. Where I said we, they wanted to say I, and which was a very difficult alternative for me. But nevertheless, I worked with Richard Stengel to give, the American angle, which the publisher very much wanted. But we had a lot of controversies, because one principle was that the substance should remain the same. It must be my language, and but they can then he can help me to put a book before the American public, which appeals to them, and that was the role that he played. So the first half is largely Richard Stengel's reworking of the original manuscript. The second half is essentially dictated. Is that correct? You dictated to Stengel. Oh, yes, absolutely. You must have taken enormous time. That is true. Oh, that is perfectly true. We worked together in Johannesburg.
we worked together in the Transkei during my holiday. And we would go out early in the morning at 5 o'clock. I think I persecuted him for walks. And I would be talking to him. Would then sit down and he would then indicate to me, how they would like a particular approach. And sometimes I rejected it. Other times I felt I should defer to him because he knew the American public better than I did. All right, you've answered in effect one of my problems. I invited people earlier to bring up problems if they had problems. One problem that I had was I would have preferred, and I still say this, I would have preferred to have seen it done in collaboration with a South African writer and then published by a South African company. I'm happy with the book. I've got no complaints about the book. It's eminently readable, I have to say. But I did feel that... Well, you're quite right, because I asked Comrade Ezekiel Mpathele, whose works I loved very much, to help us with the book, and but the Americans rejected his approach completely, and I was very sorry that I did not collaborate with him. I wanted a South African writer, and I was attracted to him. Well, it's come out as a book that I can't complain about in terms of readability. Madiba, before we turn to Bob, to Greg, to Gerlid, to Nono, and to Philip, all of whom we wish to speak to you, I want to put one more question to you. I want you kindly to answer, now that I have the opportunity, a thing that has been in my mind for a long time. Some people tell me it is a good thing to call you Madiba. Some people say no, this is ingratiating and it is only suitable for Xhosa people who are part of the clan structure, and some people say no, it is disrespectful. What do you wish to be called by all South Africans? If you want to be closer to me, to speak to my heart, not my head, you use the word Madiba. It is a sign of great respect. It is not over familiarity. It is the name I have used from the day I was able to speak and converse to other people up until now. I prefer it better than any other address. That's very nice to hear, but then it would not be fawning or ingratiating. While respectful, it is not trying to kind of smarm. Oh,